92 миллион шайт выль оборудование вылӧ. Эжваса больничаын реабилитация шӧрин ёна сӧвмӧ федеральнӧй проект подулын. Тані йӧз бурдӧдчӧны инсульт, юр доймӧм да операцияяс бӧрын. Воӧны оз сӧмын Комиысь, но и мукӧд регионъясысь олысьяс. Елена Хозяиновалы кыв. Здоровую ногу согнули, поставили в упор и поднимаем таз. Эжва больничалӧн реабилитация юкӧнын мунӧ бурдӧдчан физкультура. Пациентъяслы нуӧдӧны пидзӧс да кок лыяс протезируйтӧм бӧрын бурдӧдчан курс. Реабилитация юкӧн бӧръя вонас ёна кодь выльмӧдісны. Ньӧбисны 150 оборудование, 92 миллион шайт дон. Кокъяслы тренажёръяс, лысьӧм ёнмӧдан аппаратура, массажнӧй пызанъяс, логопедлӧн да арт-терапия кабинетъяс, а тайӧ баланс-мастер. Сувтса ногӧн туша ёнмӧдан тренажёр. Предусмотрен для более обездвиженных пациентов. Пациент фиксируется, да, поддержка спины, поддержка ног для того, чтобы он не упал. И на экране отображаются его действия. Тані бурдӧдчӧны пациентъяс инсульт, юрлы юрвем доймӧм, операция вӧчӧм бӧрын. Светлана Распутина восьлалӧ робот отсӧгӧн. Экран вылын петкӧдлӧма кад, кымын воськов мунӧма да мукӧдтор. Ань бурдӧдчӧ инсульт бӧрын. Зэв сертысь локтіс мӧдысь нин. Заметила, что результат очень хороший. Казялі, зэв бура лӧсялӧ, та вӧсна мӧдысь локті, кори путёвка, меным сетісны. Восьлалӧм могысь сідз шусяна биологическӧй дорожка, мед и память да вежӧр бӧр ловзясны. Эмӧсь и виртуальнӧй реальность аппаратъяс, пациентъяс на йылысь эз на кывлыны. Я в какое-то космическое пространство попала. Мы же из сёл. Ме быттьӧ космосӧ веськалі, ми ӧд сиктысь, миян татшӧмыс абу, а тані сэтшӧм уджалысьяс, миян бӧрся тӧждысьӧны кагаяс бӧрся моз. И пыр жӧ заводитан уджавны, ме тані выльлунсянь, уна вын нин пукті и лӧсьыдджык лоис. Эжваса больничаын реабилитация нырвизь сӧвмӧдӧны 2014-ӧд восянь. Сэки вӧлі 10 койка, ӧні 60. Волӧны татчӧ республика пасьтаысь, весиг Архангельск обласьтысь да Кировысь. На сегодняшний день. Миянлы оборудованиеыс, мый вайисны колян воын, тырмӧ на став сикас реабилитация вылӧ, но и ӧчередь артмис, унаӧн кӧсйӧны бурдӧдчыны. Регыд тані восьтасны лунся стационар, ӧні дасьтӧны лицензия. Медым волыны реабилитация вылӧ, колӧ босьтны аслыд врачлысь направление, а позьӧ и тані гижӧдчыны. Елена Хозяинова, Анна Зубарева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.